Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa, cä yɛ ner. Cä yɛ ner yɛn diaal, cä yɛ ner yɛn ɛ dɔ̱ŋ ci ben ta̱a̱. Mäni ram ɛ dɔ̱ŋ bi wä ben ɔ ni walɛ. Ɛn tɛkɛ gua̱a̱th da̱a̱ rɛw ti go̱o̱r wä bi ruac thi̱n ɛn walɛ. Kɛ ruac mi cɛk cɛk. Min nhiam cärkɛ min ca gɔ̱r mi nan ɣöö dɔ̱ŋ tɛkɛ some update dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ share. Dee rɛwdɛ, derɛ kula jɛ riet ɛmɔ cä gɔ̱r ɣöö ji̱n raan ŋäcni gua̱n tɛɛr. Rɛw ti kɛ ti go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ bä share kɛ yɛ walɛ. Ni pan dɔ̱ŋ kan ben kɔn ɛ thi̱n mal nɛy. Thaban network dee guamɛ cɛ lɛ tɛ ta̱a̱m i̱di̱i̱t. La tap wä bɛ la lath kɛ thi̱n kɛ la month mi nan lo̱o̱ wä thi̱n. Tɛ mi cɛ wä muɔc jɛ kat la yua mal a thuɔ̱ni ɛn tämɛ. Jɛn go̱o̱r jɛ wä message mɛ. Cärkɛ mi la lät ni wän. Biɛ dhil share kɛ wän tɛkɛ ruany ti a go̱o̱r wä bä län. Gua wä dee kɛ cop kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Tin dɔ̱ŋ la your circle. Mäni kɛn enemy bɛ dhil cop kä kɛ. Tämɛ cär mɛ ŋäc yɛn ɛ ɣöö rɛy lɔɔkä situation cɛ gɔaa bɛ jɛ. Kä bɛcdɛ bä guɛc jɛ bɛ jɛ kä both side. Kɛn ji̱ tɛɛr ŋot kɛ rɛy lɔɔkä ci mɛ ŋäc yɛn ɛ. Kä ji̱ tɛɛr ŋäc yɛn ɛ ɣöö tekɛ kɛ ambition kä ɣöö bi wä wi̱i̱ kiɛɛr kä Kubi. Nɔmɔ thilɛ mi ciën ɛ woc. Although tämɛ tɛkɛ mi go̱o̱r wä bä kulɛ share kɛ yɛ. Yɛ Nuɔr community. Tämɛ ja̱a̱ŋ mɛ cikɛ ben rɛy lɔɔkä mɔ. Mɛ ca rɛy lɔɔkä la̱t kɛ la̱t mɔ. Ɛ wee kɛn tekɛ kɛ mission i̱ gööli. Ɣän tɛkɛ ruac mi cä liŋ mi ci tuɔɔk. Kä wut cual Makal Kuɔl kɛ ta̱a̱ na̱k kɛ na. Ta̱a̱ dɔ̱ŋ cianɛ na ca na näk kä yöt. Kä cia na nɛn ca na näk ɛlɔ̱ŋ. Kä Walgak, Walgak ŋäc kɔn ni män da̱a̱m bä däk tëë kɔn. Lakin na gul kɛ ŋuan. Kɛ ɣöö wut cual i̱ Atɛny, Gäräŋ Atɛny. Kɛ general mi dɔ̱diɛn ma dhol bär cär mi ca wee cualɛ Lual Wi̱cɛlä. Mi wa ciötdɛ kui̱ yɔ gɔaa wee banɛ ciötkiɛn banɛ kɛ go̱r. Ku raan gɔaa ni wee bi gua̱n tɛɛru mi nyieny kɛ ji̱ biɛ ŋa̱c. Tämɛ nɛy ti kɔn da̱k rɛy lɔɔkä. Cɛ jɔɔy wee although ŋäc kɔn ɛ wee tuɔɔk ni kä Salva Kiir. Gɔaa wee gɔr ciötkiɛn piny ɛ walɛ. Nɛmɛ Salva Kiir ku ti diaal ti lɛ tuɔɔk. Ɛ wut cualɛ Puɔl Nam. Ɛ jɛn Makal Kuɔl ɛ kulɛ ben. Lakin nɛy ti kɔn kua implementation ti kua lɛ lɛl. Ɛn tämɛ ca nɛy ku ka̱m ciötkiɛn. A wa̱a̱ ram min ku dhɔr däär lo̱ŋ. A jɛn gat nɛn yɛn ɛmɛ la nyuur rɔɔdɛ ni ɛn tämɛ. Min cualɛ Gäräŋ Atɛny. Ala wä kɛ dholi buɔɔr da̱ŋ rɛw, dholi buɔɔr da̱ŋ diɔ̱k actually. Gat mi li̱wɛ. Guäni ciötkiɛn ɛ gɔaa dholi buɔɔr da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ dhol bär kɛl. Kɛ dholi tɛɛt da̱ŋ rɛw. Dholi tɛɛt gat kɛl ɛ li̱wɛ. Gat kɛl ɛ wa colonel. Nɛy ti ti kɛ kɛ nɛy ti kɔn tëë da̱k kɛ dhɔran jiɛn ɛ dee ni kä Pathai. A wänɛ ɛ bɛ pɛn ni kä dhɔr cual ŋädäŋ. Ɛ bɛ pɛn ni kä Walgak. Lakin nɛy tëë da̱k kɛ Laŋken. A Bol Makuëë kɛnɛ gat kɛ To̱l Ciɛ. Gɔaa ni wee ŋa̱cni kɛ gɔaa. Dholi buɔɔr da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱. Mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn Gäräŋ Atɛny. Kɛ gat mi li̱wɛ. Kɛ ɣöö ŋäc yɛ kualɛ bä ŋäcni kä yɛn Nuääri gɔaa wee bia ŋa̱c wee jɛnɛn. A wa cieŋɛ danɛ ci Makal ben mëë cɛ ku cop. Cɛ na ku bi ji̱ kua nööŋ di̱i̱t kä Walgak. A wa jɛn Makal puɔ̱nydɛ cɛ dhol buɔɔr mɛ cɛ dee yiɛn. Kɛnɛ dhol bärɛm. A jɛn ɛ kuɛl anɛn ku Puɔl Nam kuɛl ben kɛ last 3 day. Ko ca moc kɛ message ɛnɛ kiɛn ɛ wee wur cual Makal a go̱r ɛ wee ben a yiɛn. Ko Makal cɛ ku ŋa̱c ɛ wee nɛnɛ ɛ min cɛ lat ɛn tämɛ i̱ mi jiääk. Then cuɔ Puɔl Nam cuɔ cɔl nɛ kiɛn. Ruac yɛ ca bi la̱r Makal jɛnɛn. Ti ri gɔaa ni wee ban kɛ ŋa̱c kɔn Nuääri. Makal ca bi jiök Puɔl Nam ji̱n jiök. Nuäärikun mi näk kɛ kui̱ yɛ wee ji̱n mëë bi̱i̱kɛ. Bikɛ kɛ ɣöö tɛkɛ mission, ɛ mission ɛ bekɛ ji̱ mɛ, ɛ ɣöö mission ba na bɛ näk kɛ jɛ, ji̱n kui̱ yiëë. A deri wen ɛ nɛy di ram ɛnan näk na deri ɛ yiɛn. Makal ya bi jiön ɔ puɔl nam kɛ ben ɛ pay ben kɛ jɛ kɛ kɔr 3 day te ci wä. Ɛn tämɛ Makal a wa cuɛ ji̱ te cuɛ tem tiëël i̱ ɛ wanɔ. Ɛn tämɛ ɣöö ram mi tëëdi kɛnɛ ɣöö ram mi tëëdi jaani ciɛ jaani cä bi lar ɣän ɛn tämɛ. Although tɛmɛ ŋa̱c yɛ lakin cä bi lar yɛn tämɛ. Ca bi jiön ɔ puɔl nam. Kɛ ɣöö dhol tɛt mëë cɛ ŋa̱c ca mission diɛn ca la̱t ca naŋ ɛ Wulony kɛ cäŋ ɛ jiɛn kɛ jɛ ɛ dhol tɛt. Lakin dhol buɔɔr mɛ dhol buɔɔr da̱rɛ la Ateny kɛnɛ dhol buɔɔr mɛ cuala Rɔk wala cuala Arɔk. Ɛ dhol buɔɔr dɔ̱diɛn ɛmɛ tëë kuan a la näni kɛ näk di̱t pa̱ny. Ca Makal jiök cikɛ dee yiɛn. Kɛ ɣöö mëë bekɛ kɛ ɣöö ba na bɛ näk kɛn. Ni ɣöö nɛnɛ deri yɛ lar ɣöö nɛnɛ ca na i̱ diek kä yiɛn ci ɣöö kui̱ ŋuath ca Makal Kuɔl ya kulɛ jiön ɔ ɛ puɔl nam. A wa ya kuɛth ni nɔ ya ci ɣöö ji̱n jiök. Ji̱n mɛ jiɛn kä mɛ jiɛn dhɔr cual i̱ Jubɛ mɛ ku ben kɛ duɔ̱ɔ̱p bäär mɛ kɛ li̱w ji̱n kui̱ yɛ ɣöö nɛnɛ ben a kɛ ɣöö ba na ben ɔ. A wa cɛ na jiön nɛ kä yɛn mɛ kuɛr wee ben a kɛ wee ba na ben ɔ kä mɛ wa ben a nak ni ji̱ a i̱ ɣöö i̱ go̱rkɛ ni ji̱ a i̱ ɣöö. Ca jiö thilɛ raan a i̱ ɣöö mi ŋi̱i̱ckɛ. Kɛn diaal kɛ ji̱ kɛ nɛ a i̱ ɣöö. Lakin the question jɛn ɛn. Gat ɛmɛ cual a Gäräŋ Ateny. Ko̱r ruac ɛmɛ mëëdan jɛn ɛ kun ɛ la lär Nuääri kɛ dhol cual a jɛn Angel Machar. Angel Machar ciekdɛ ɛ minister kä a i̱ ɣöö. Kä bi wä tɔ̱ɔ̱c duel kɛl kɛnɛ Angel Machar mi kulɛ lät ɛ bum kɛ ɣöö ba wä a i̱ ɣöö ba destroy. Ɛ jɛn ce̱tkɛ gat cual a Ateny. Gäräŋ Ateny. Gäräŋ Ateny nyiman ɛ jɛn la leader duŋ SPLM-IO Bor kä parliament Bor. Nyiman ɛ nyiman. Ɛ ram ɛ kun a lɛ nä di̱i̱t rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ. A diɛw jɛ la speaker Bor mi luni wä ɛ raan SPLM-IO. Kä jɛ nɛn ɛn tämɛ jɛ nään a cɛ thilɛ kɛ dääk ɛn issue dɛ kɛnɛ issue gar cɔl Angel Machar gar wec Nuääri. Kɛ ɣöö ji̱n raan bi kui̱ enemy du. A kui̱ yɛ wä ŋa̱l la gua̱n tɛɛru mɔ. Gat di̱t ko̱r ɛ luäŋ di̱i̱n. Raan bi kui̱ yɛ wä ɛ ŋa̱c nyieny yɛn ɔ di̱t ko̱r ɛ di̱t yɛ luäŋ di̱i̱n. Gua̱a̱n wä ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö canɛ duth ko̱r. Kɛ kɔn nɛy ti bi nyieny. Mi la la̱r jɛ yɛ yɛn mä Nuääri yɛn di̱t Nuääri a lɔcdun a ci jɛk. Kɛ ɣöö raan mi ken da̱k ɣä. Ti la nɛy ka lät yɛ kɛ gua̱a̱m bäär kɔn a kɛ luŋni la nɛy ka lät yɛ ni kɛ gua̱a̱m bäär wuni ti ri bikɛ tuɔɔk. Mëëdan ɛ ken kɛ ni tuɔɔk ken kɛ wä lɔc tha̱a̱ŋ nath. A tha̱a̱ŋ nath kɛ ji̱ tɛr kɔ kɔn a kɛ luŋni. Kɛ ɣöö ŋu la lar i̱ kɛ luk i̱ ŋu la lar mi ken i̱ tuɔɔk. Kɛ ɣöö cɛ ku tuɔɔk la lar kä jɛ ɣöö ɣän cɛ dee lar ɣöö cɛ ku gɔaa ɣöö yɛ tuɔɔk. No. I cannot say that. But ŋa̱c jɛ ɣöö bɛ te tha̱a̱ŋ nath ti bi lään kɛ jɛ nɛmɛ. Lakin mi kuanɛ lɔ wä lään mi latdä jɛ nɛn. Ji̱n ŋäcni gua̱n tɛɛru. Nɛy ti kɔn in da̱k dhɔran walɛ rɛy lɔɔkä. Ciɛ mëë da̱k dhɔran wanɛ mɛ kui̱ Gaa-jiöw. Ŋäc kɔn ɛ wä kɛ ŋɔɔk kɛnɛ tɛɛt. Now kɛ kɛn the same ɛn tämɛ kɛ Bor kɛ dholi tɛɛt tɛ jäl kɛɛl kɛ Wulony kɛ dhol bär kɛl. A jɛn cia bi nɛn tämɛ ca bi la̱r Makal mi kuay lɛ jiök yɛn nɛmɛ cieŋ ɛ dan cɛ jiök kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri tiri. Tämɛ dholi buli da̱ŋ diɔ̱k da̱ŋ ŋuan. Kɛ kɛn nyi̱i̱ŋ kɛ kɔn ti. Nɛmɛ mɛ a yio̱ Pul Ja̱ŋ kä Bentiu. Nɛmɛ gat mi yual i̱ Tito. Mɛ pay na nä kä Pangak. Nɛmɛ Makal Kuɔl yɛ ben rɛy lɔɔkä. Nɛmɛ gat cual i̱ Manyɔt ca naŋ kui̱ Jubɛ kä wä bɛ wä nyieny gat yual i̱ ŋa̱t ɛm. Ma biɛ gat nɛmɛ ciɛ mi ca mat ɛ Bul. Cuanɛ Bul community cuanɛ kɛ lät duɔ̱ɔ̱r. Ko jɛn ɛn ca ku bi la̱r wandɛ Makal ka̱n wee yɛn Bul kɛ yɛn jiöök ca bi jiöni Makal Kuɔl, Makal Kuɔl bi rɛy lɔɔkä kɛ wee bi na bi nä. Ɛ wee deri yɛ la̱r wen ɛn ɛ ɣän. Ɛ bi na thiec i̱ bi wee bi ram ɛ näk na biɛ yɛn ciɛ wee ji̱n jiök. Ka̱n lar i̱ buli kɛ yɛn jiök. No. Ɛ jɛn ɛ kualɛ lär yɛ wä yɛn cuɔlɛ bul community kɔn nuääri cuɔlɛ kɛ lär duɔ̱ɔ̱r. Kuäär nɛmɛ ciɛ ka̱n i̱ dolä kɛn. Kɛ gar ti ca nääk mi̱eth. Kɛ gar ti ca lɔcdiɛn nääk mi̱eth. Kɛ ɣöö ba wec nuäärä ba nääk kɛn. Gua̱n ɣöö bakɛ la ba bi kuɛth nhiamdiɛn. Kuäär Makal Kuɔl ɛ jɛn dee ɛ jɛn general ɛ kuëë nɔmɔ operation kɛɛliw kuëë lɛ käp kä cuɔ bi kalipu. A ca jiöör ram mi ciekɛ colonel mi ciekɛ gat yɔl a teny. Gäräŋ a teny. I̱ ciɛ dee yiɛn. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n jiök. Mëë bi̱i̱ kɛn ëë mëë bi̱i̱ rɛy lɔɔkä kui̱ yɛ ɣöö ba bi nän kɛ lɔw. Ɛ dit wee di raan yiɛn. A wa Makal Kuɔl yi tem ni ji̱n ɛ tiëël. Ɛn tämɛ jälɛ a tɛɛkä Waat wala tɛɛkä Walgak wala tɛɛkä Yuay wala tɛɛkä whatever. I don't give a damn. Although ŋa̱c gua̱a̱n tɛth thi̱n. A wa jɛ cɛ tem ni ji̱n ɛ tiëël. Ci dee li̱w ni jɛn kɛ ɣöö ca jiök ji̱n ɛ ji̱n jiök. Mëë bi na rɛy lɔɔkä ni kui̱ ɣöö ba bi nän nä. Ciɛ kui̱ ci ni nan dee kulɛ thi̱n yɛ yɛn gar kɔn kuɛ rot la cualɛ gar a i̱ ɣöö a teny ɛ Gäräŋ a teny ɛ jɛ ram mi kun a lɛ jiök. Ɛ wa jɛ ram ɛ jiök na kui̱ nɛy kɛ ɣöö ram ɛ ran a i̱ ɣöö kiɛ ram ɛ ciɛ ran a i̱ ɣöö. Kɔn ci nɛy na ŋic. Okay, kä nyiman. Mi ɛn ko̱ jɛn ɛ go̱o̱r ni ji̱ a i̱ ɣöö. Nyiman raan a i̱ ɣöö jɛ a bo̱o̱r ɛn tämɛ ɛ jɛn la diɛw jɛ mi ciɛ speaker of the parliament. Kä one of the MP. Mi luni ɣöö raan a i̱ ɣöö. Mi go̱o̱r ni ji̱ a i̱ ɣöö ŋu päl nyiman ni bo̱o̱r bɛ nän ni män. Ti la män ji̱ a i̱ ɣöö rɛy lɔɔkä. Ɛ Gäräŋ a teny. Ti ri̱i̱kɛ kɛn kuec cin ni kɔn la guɔ raan jɛn kualɛ jiön yɛ raan la go̱o̱rɛ ɣöö ji̱n bi your enemy mi yiëë kɛ ji̱ biɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö gua̱n tɛɛru mi kui̱ yiëë. Dir ko̱rɛ dir yɛ luäŋ i̱di. Tämɛ cɛ cuku jɔɔc a ɣöö ɛn gaari mëë bekɛ kɛ mission ti ri̱i̱kɛ tɛɛt da̱a̱r rɛw. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn wä lony. Gar mi li̱wä. Kɛ gar ɛmɛ mi ciɛ brigadier general kä colonel. Ŋäcnikɛ guäär ni ciötkiɛn. Tɛɛt da̱a̱r rɛw diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ wä lony. Kä nɛy di na̱k kɛ na kɛ dholi buɔɔr da̱ŋ diɔ̱k. Dholi buɔɔr ti colonel i̱ da̱a̱r rɛw. Ram kɛ la teny kɛ gar mi li̱w. And then kɛ jɛn dhol bärɛ mɔ. Kua wur cuali Puɔl Nam min ku mission kɛnɛ Salva Kiir kuakɛ päl. Raan la guani wä ŋi̱i̱c your enemy. Nɛmɛ ko̱r mɛ te kɔn thi̱n wec nuɔ̱ɔ̱ri. Ram mi la gäi jɛ ni wen ɛ ɣöö kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ la guiy jɛ mɔ ɛ jɛn cieŋ nɔmɔ ci ku da̱k ɔ. Mëëdan mëë cä lar ɛ ɣöö cieŋädan ɛ nyieeny kɛ na kä Nathir. Ɛ kua gaat cieny ɛ liɛɛth. Mostly kuakɛ ni. Ni ciɛ läŋ kui̱ kɛ thi̱n ni. Ku la wä ŋuankɛ. Ku lar wä kɛn ka jiök kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Cuɔn a jiök gar duŋ mi nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Ci ka jiök dee li̱w kɛn kɛ rɔɔdiɛn kä te ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri tek inyuurä. Duŋ mi ca ruacdä liŋ cäŋ i̱ ci da̱k di̱t te rɛy dhuaaran tämɛ cɛ dee tuɔɔk. Ku la wä ciɛ jɛn ban lɔw thi̱n. Min go̱o̱rɛ ɛ ɣöö kɔn raan la ŋi̱i̱c your enemy. Mɛ bi ko̱r te thi̱n ɛn ko̱r tämɛ cɛ duth thi̱n. Ci mɛ pay te thi̱n run wanɛ kä Wulaŋ. Ɛ jɛn duth te thi̱n ɛnɔ. Kɔn canɛ duth ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Ku la wä ji̱n ŋäcni your enemy. Kɛ lam pa̱a̱r ni ti kuɔk ɛn a gar ti kä Jubɛ ti. Cualkɛ rɔ honorable ti la cualkɛ horrible, ɛ dɛn tuaŋ. Cuɔnɛ ruac kɛ kui̱diɛn. Kuɔn nɛy tɔ ca dhɔran ca kɔak raan la guan wä ŋäc your enemy. Thɛmni wä ku wä biɛ kulɛ ŋäc ɛn gɛrɛ cual gɛrɛ ŋa teny. La ɛ jɛn mi liŋ in tämɛ ma thuri diaal i̱ ca wä to̱r rɛy lɔkä la ma thuri pi̱i̱ni. Ci tämɛ ka ku li̱w ni kɛ rɛw. Ko mi la lär nɛy yɛ mi cap kɛ ja̱ŋ. Ala ja̱ŋ ja̱ŋ mi cäpɛ ca dee pa̱a̱l ram mi jäl kɛ ciöt da̱a̱r rɛw. Thɛmni wä nɛnɛ ɛ rɛy lɔkä mi nan kulɛ te thi̱n ma thuri ti kɔn kun na tin kun a lɛ mal kɛ kɛ la gua̱rkɛ ni kɛ dibabä ni. Kä kɛn bikɛ te rɛy lɔkä ku bi kulɛ ma̱a̱ni. Ɛ tämɛ jak kua jiäk kɛn ni wa li̱w kɛ rɛw cikɛ puɔth. Wan tämɛ ni wa̱a̱t mi ci dee wee reti jɛ ŋuɔ̱nyɛ kɛ pa̱ny nath tin la pa̱ny nath tin ni kɛn kä wa̱a̱t in tämɛ. Ko thil gua̱a̱ puakä thi̱n. Ɛ cäp jɛ ŋän ɔm. Rɛwdɛ kä Gatkeek Tuɔl ciɛ kɛn gat mi yɔl a Bol Makuëë. Dhɔriɛn ca pɛy pan ɛ jäpɛ, ca pɛy in di̱t pan ɛ jäpɛ. Ɛŋa kulɛ wä kɔɔriɛn ɔ? Dhɔriɛn ca pɛy pan. Cä kulɛ ŋäc wee thok duëël indiɛn. At least thok duëël indiɛn kä ciɛ yɔl. Tin kulɛ a ciɛ yɔl kɔ. Ciɛ jɛn ɛ lär nɛy jɛn ɛmɛ. Gatkeek Tuɔl ciɛ. A ji̱n Gatkeek Tuɔl ciɛ. Kɔn ɣän ta̱a̱ni dolä. Mi cakɔ rɔ lɔ kä telephone. A ken ko̱r nyin. Kɛnɛ Bol Makuëë. A ji̱n Gatkeek Tuɔl ciɛ. Wurɛ nɛmɛ duŋ Junub. Ji̱n a ji̱n diet dhɔaran. Ro̱l ka bal ɛmɛ. Cuɛ go̱o̱r ɛ wä bi dhɔran ɛmɛ biɛ lep wuɔ̱ŋ. Cuɛ lar wä ɣän wut. Mɛ cä lar ɛ walɛ ɣän bä yiëë kɛ ciɛ läŋä. Bä yiëë kɛ ciɛ läŋä walɛ. Kɛnɛ Bol Makuëë. Cuɔ support ɛ gat kɛ da̱r rɛw ɛn Gatkeek Tuɔl ciɛ. Gat yual i̱ bal ɛ cä nɛn pan ɛ mat kɛ jɛn kä nyin lɔɔkä. I̱ cual ɛ cɔl ɛ rɔɔdɛ president duŋ lɔɔkä. Kä America. Bal Gatkeek kɛnɛ mi cual tarir Gatkeek. Cuɔ support ɛ kɛn. Ɛ gua̱niɛn. Raan gua̱n wä ji̱n ŋäc your enemy. Mi kui̱ your enemy, ma bi your enemy bɛ inä bɛ inani piny. Mi kui̱ gua̱n tɛɛru. Ci mëë la gat cual iŋu. A jiɛl mɛ ca̱a̱r bikɛ wä niɛn duel kɛɛl kɛnɛ ciekdɛ run bi ciekdɛ bɛ wä buur ɛ ji̱ a iwö kuɛ nyinkiɛn diaal kuɛ kɛ bɛ des. I̱ wär bɛ wä la̱t kɛ ram inan kula gua̱n tɛɛr gat rom gat dee a tek wec gua̱a̱r. Ɛ jɛn dee a tek. Ɛ jɛn ca bi nyɔk gat cual Gäräŋ Ateny. Gäräŋ Ateny in tämɛ jɛn ɔn cɛ rɛy lɔ wä yɛ bi cuɔl kɛ li̱w. Ɛ lar ni jɛn mɛ kual wec yan kɛ jɛ, gat cual ŋa̱t däŋ. Ɛ Makal Kuɔl cua bi jiön ɛ Makal Kuɔl ciɛ wee ji̱n jiök. Ciɛ wee ji̱n jiök. Deri ɛ kui̱ mëë bi kɔn mëë dan wee ba bi nän kɛ na. Ci kɔn bi kɛ mission kä wee ba ji̱ a wee ba kɛ bi nän ɛ. Kä ji̱ a iwö nyiman kula nyiman tämɛ jɛn la kuäär a iwö kä Bor. Kä cuɔ bäny piny kual ben ni ji̱ a iwö ti la Nuääri. Pal kɛ ji̱ a iwö ti kɔn la ja̱a̱ŋ. Kuɔ mi ci mi ɛ mi cin mi näk ni ji̱ a iwö. Ɛŋu pal kɛ ji̱ a iwö ti kɔn tin te Bor. Ka ni kä Barkɛ Dhɛl ala lal kɛ bi yel. Ɛŋu ka ni kap ko̱r. Ma ciɛ kap Nuääri kɛ ja̱a̱ŋ. Bat ɛ tämɛ cɛ kuk gua̱a̱. Kɛ ɣöö riet ɛmɛ ca bi la̱r Makal Kuɔl ɛ cɛ ti diaal cɛ ri kɛ riet ɛ ca lar ɛ Wulony. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ gar Kuoth thil mi dee lät kä kɔn Nuääri go̱l ɛ gar. Gɛrɛ ɣöö ti la bikɛ raar thuni kiɛn in ja̱a̱ŋ. Ciɛ mëë ci Kuoth cɛ riet cɛ waw thok wur mi cual ɛ Wulony kɔn mɔ wänɛ yɔ wee bɛrɛ gat mi tɔt ɛ jɛn ɛ nɛn yɛn ɛ ŋuɔ̱t kɛ kɛ ni roli. Gat ɛ tɔt nan ca ŋuɔ̱t ɛ ŋuɔ. Kä yöt. Ɛn ni jɛn ruac ɛ lat kɛ Wulony. Dhɔra kä ruaadɛ dhɔra. Ca di̱t da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ cua̱r rɛy duëël. Ɛn ni jɛn ruac ɛ lat kɛ Wulony. Kuoth dee la̱r kɔn i̱ di gölä. Ɛ tämɛ jɛn ɛn ca ku bi la̱r jɛ Makal Kuɔl ɛ jɛn i̱ kuël ɛ ben i̱ kɛ ɣöö tɛkɛ i̱ tɛkɛ di a ɣöö bä nyieny kɛ ca bi jiön i̱ ɛ tɛny ni ɛ ɣöö ji̱n jiök. Ɛ deri ɛ cäp ɛ deri wur jäŋ ɛ deri yɛn. Ciɛ ɣöö ji̱n jiök. Ɛ ram ɛ jiök jɛ jɛn puɔl nam. Wa ji̱ dee yuet tem ni ɛ tieel. Ɛ dɔ̱ŋ ram bi li̱w in tem bä ɛ Makal Kuɔl. A wa ji̱ dee cuɛ tem i̱ ɛ tiel mëë a jiök i̱ ɛ wee ji̱n jiök. Ɛ deri ɛ cäp ɛ deri wee deri ja̱ŋ yiɛn i̱ kɛ cɛ naan kä Walgak. Kui̱ ɛ wee mëë bi kɔn ni ɛ wee banɛ bi nän kɛ na. Ɛ ji̱n banɛ bi lɛl ŋu. Jɛn ruac ca la̱r jɛ Makal Kuɔl. Kä nɛmɛ jɛn ɛ kual jiön yɛ yɛn Nuääri. Ɛ cäŋ tekɛ thi̱n kɛn dholi buli kɛn da̱ŋ ŋuan ɛn tämɛ nɛmɛ ramɛ kuɛn a ter raay kä Bentiu, ramɛ kä Pangak, ramɛ rɛy Lɔɔkä, ramɛ thar Jubɛ, gaŋ kɛ Jubɛ. Ɛ cäŋ kɛ dholi buli ɛ wuni ciɛ mi ca mat i̱ bul. Cäŋ ɛ bi riɛkdiɛn tuɔɔk kä ŋa̱r ti ri̱i̱t. Ba pɛn ni wi̱i̱ ran ɛ tup ciɛ mi cɛ pɛn wi̱i̱diɛn tämɛ Makal Kuɔl. Ɛ wee jiök jɛ ji̱n jiök. Mëë bi rɛy Lɔɔkä kui̱ ɛ wee banɛ bɛ nän ɣɛn a. A Tito tämɛ kuäär mal ko Tito thilɛ ti li̱eŋä kɛ nyin kɛ. Mɛ pay na ni wanɛ wanɛ mɛ ni pay na ni wanɛ mɛ kä yöt. Cɛ bi jiök ni cɛ liŋ ni kɛ kui̱ ti̱ti̱. Jɛn ɛ kuay la̱r yɛ yɛn. Guɛcnɛ ni kɛ ala ɣöö bi riɛkdiɛn cäŋ bɛ pɛn wi̱i̱diɛn ɔ. Cien tämɛ riɛ Bol Makuëë in tämɛ mɛ jɛn wɛɛkɛ Panyaŋ ku la Panyaŋdiɛn dee wä thi̱n ɔ. Ci wä riŋ ni jɛn jakä wa̱a̱t in tämɛ. Wa cäŋ ni ruac kɛ thok Nuäärä yɛ päl ruac yɛ thok ja̱a̱ni. Ko cɛ ŋa̱c ɣöö ni cɛ ko jɛn ɛ gat nyɛ jäŋ ɛ anyway. Ko cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ni cɛ la̱t ɛn tämɛ cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk nyuur ɛ ro̱l Gabal nan. Ɛn tämɛ cɛ ɣöö mɛ jɛn ɛ wɛɛk ɛ jɛn ɛ loc kä Padiŋ thilɛ Padiŋ mi loc thi̱n. Ɛn tämɛ jam ɛn tämɛ ruac ti ruac thokdan tämɛ Bol Makuëë jakä wa̱a̱t. Ala ɣöö ram bi jiɛɛn kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. The question ɛ ɣöö gat kɛ to̱l ciɛ kɛn ɛ gaat kɛ bi kulɛ wäni. Kä ken kɛ lɛ kuɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ca nyɛ kɛ ɣöö gat kɛ to̱l ciɛ ca lɛl ala nɛ kɛ ca wee. Kɔn dholi Gabal cakɔ rɔ lɛ kä telephone kɔn diaal thilɛ wee ciɛ yɔl thilɛ wee ciɛ läŋ cakɔ jiök gat kɛ to̱l ciɛ. Mɛ lɛli mɛ bɛ dhɔran bɛ wä däärun. Cuɛ jiön ni na ɣän wut kɛ wä tɛk gaat. Ɛ ɣän wut. Bä la thi̱n walɛ mɛ cä lar ɣöö walɛ laŋ kɛn bä dä bä dä. Ci mɛ cɛ dä pucä. Ɛn te Bol Makuëë yɛ kuël ɛ ɣɔr jɛn ɣän ɛn tämɛ wa cäŋ ni thok Nuäärä cɛ päl ja nyuur ɛn tämɛ. Ja nyuur ɛn tämɛ te ruac thokdan cɛ jiɛn. Ja nyuur ni kä wa̱a̱t. Ram mi wä ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ bɛ kulɛ wäni ɛn gat kɛ to̱l ciɛ. Ɛ ɣän yɛn Nuääri ŋa̱cnɛ ji̱ tɛɛran. Gua̱n tɛɛr ciɛ ɣöö nɛnɛ i̱ gali i̱ juɔ̱r. Gua̱n tɛɛr the worst enemy. Ram mi ta̱yɛ kɛɛlɛ mi dap kɛ yɛ kɛɛl ciɛ gat kɛ to̱l ciɛ ciɛ Bol Makuëë kɛ ɣöö laŋken mi tekɛ thukni ti kur ŋuan. Ciɛ ja̱ŋ cuäcɛ ɛ gat kɛ to̱l ciɛ kɛnɛ Bol Makuëë. Ɛn i̱ kɛn the worst enemy. Raan gɔaa ni wä ŋäc gua̱n tɛɛr. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ raan gɔaa ni wä ŋäc gua̱n tɛɛr gat wec Nuääri. Raan mi kui̱ gua̱n tɛɛr. Ci ko̱r gua̱n tɛɛr ciɛ dee luäŋ. Raan mi kui̱ gua̱n tɛɛr ci ko̱r a ciemɛ jɛn ɛ kudɛ la lär kɛ ŋa̱r a i̱ ɣöö. Ɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ a i̱ ɣöö min bi a i̱ ɣöö nä bi ɛ nani piny ni tukdɛ ni kä Pagak. Ɛ ɣöö yɛn ram mi nan la gua̱n tɛɛrun ci yɛn a ŋäc. Mëë la lär ni ɛ wur cualɛ Angel Macarɛ. Ɛn gargar haŋ ɛmɛ la kap ni kɛ ria̱c nhiali wuli cäŋ ba i̱ tuɔɔk duɔɔrɔ. Bi ram wi̱i̱ni kä rɔɔdɛ tɛɛdi in tämɛ. Gargar haŋ ci jɛ la wazir in tämɛ kä Jubɛ. Mëë la kap kɛ ni ɛ ria̱c nhiali Angel Macar tämɛ ci jɛ la ni ɣöö nɛnɛ bi lät kä muktab Salva Kiir. Ku ciekdɛ kuɛ lɛ lät kɛɛl kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kuɛ ŋuak diaal kuɛ kɛ la bɛ deth kɛ cäŋ däär kɛ wäär bɛ kɛ ka̱m ja̱a̱ŋ in diaal. Jɛn ɛn ci bi tuɔɔk kä Gäräŋ Ateny. Bikɛ wä tɔ̱ɔ̱c duëël yɛn kɛnɛ nyiman bikɛ wä te dhɔr yɛn kɛnɛ nyiman ba nyin a i̱ ɣöö secret ni a i̱ ɣöö koc jɛn la kuäär a i̱ ɣöö Bol. Ba nyin a i̱ ɣöö diaal bakɛ bɛ la secret ni diaal bɛ wä ka̱m ni kɛ ciemani. Ɛ movement dee succeed di gat wec Nuääri. Ku la wä ciɛ jɛn latdä nɔ. Latdä ni wä ji̱n tämɛ cɛ ku jɔɔy wä kɛ pure ja̱a̱ŋ. Cin tämɛ kä Bor run tämɛ tɛth nɛy ti la liɛŋ ɛn tämɛ ruac kä Jubɛ. I believe wä tɛth ram mi guic kä Jubɛ ɛn tämɛ. Bia ka̱a̱c ni ka̱a̱c i̱ kɔn i̱ Bor lar kɛ nɛy ci nɛy te thi̱n ci nɛy te thi̱n ɛn tämɛ nɛy ti kɔn da̱k rɛy lɔ̱ɔ̱k tämɛ ɣän i̱ kɛn Bor. Kɛn gat da̱ŋ diɔ̱k diaal kɛ Bor in diaal. Gat la general ɛ li̱wɛ ɛ jäl kɛɛl kɛ Makal. Gat la colonel i̱ da̱a̱r rɛw. I mean gat mi diɛ yɛ brigadier. Pla Gäräŋ Ateny. Pla gat ɛ dan ɛ pal gat ɛ dan ɛ nɛn yɛn ɛ mɛ cueŋ ŋuan ɛ rɛy Buɔɔr mɛ dhɔr cuali Pieri. Nɛy tëë kɔn ɛ dan ɛ pal. Kɛ dholi Buɔɔr in diaal. Ɛn dholi kɛn gar diaal ëë kɔn ŋa̱ckɛ ni pua̱nykiɛn ŋa̱ckɛ kɛ dholi Buɔɔr in diaal. Ram ɛ guɛl kɛ kɛ dholi tɛt. Run yɛn ɛ kɔn la tekä Jubɛ kɛnɛ ti kɔn te Bo̱o̱r bia na ŋo̱o̱ŋ nɛ nɛ mɛ ci Bo̱o̱r te thi̱n. Ɛn tämɛ jɛ nɔn dhɔr ɛn tämɛ cɛ ku jɔɔc kɔn tämɛ cɛ min gɔaa ɛn ci gɔaa. Ɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛ ɣöö ken ŋɛ yiëëth ɛlɔ̱ŋ kɛ gar kɔn cɛ ku ya gɔaa. Cä mɛ ca dhɔr ya cuäkä kɛn kuɔ cɛ na moc kɛ clear idea ɣöö ɛŋa mi tekä operation. Ɛŋa ku dhɔr waŋɔ kä ŋa la thop order. Kuɔ duŋ thilɛ wä nɔ ci yu yieen kä dee rup rup rup. Makal duŋ ya yu nään cäŋ i̱ dɔ̱ŋ ci ti diaal ci dee bi jɔɔc. But cɛ ku gɔaa ɛn tämɛ wee canɛ ku ŋa̱c purely ram in dee rɛy lɔɔkä kɛ dholi buɔɔr da̱ŋ diɔ̱k. Pla dholi tɛɛt da̱ŋ rɛw. Pla dhol bärkɛl. Kɛl ɛmɛ kɛl mi gɔaa. Ram in dee rɛy lɔɔkä mi tämɛ ni ro̱l ciɛn da̱ŋ di̱i̱t mi kɛɛliw ɛ benɛ kɛ kui̱ Akobo West. Kɛ kɛn gar tɔ̱rɔ dholi tɛt da̱ŋ rɛw. Dholi buɔɔr da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ dhol bärkɛl. Kui̱ mëë nɛ la kui̱ nyirɔl. Dee gat kɛ to̱l ciɛ kɛn bol ma kui̱. Ti̱ri mi ci na nyieny rup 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 cieŋ yɛ dɔ̱ŋ cakɛ dee ŋa̱c. Ruac la dee walɛ. Ŋäcni your enemy. Kuɛ ji̱n mi kui̱ your enemy. Ci dee mɛ succeed wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Min kual a lar kɛ ɣöö kä harmony min gɔaa kɛ harmony. Ɛ ɣöö la wi̱i̱ kɛ a bia ŋa̱c ɣöö a ŋa̱ la guɔ̱n tɛɛr a ŋa̱ lɛl ŋu, a ŋa̱ lɛl ŋu. Ɣän ɛ jɛ ruac lat ɣän ɔ. A ɣöö canɛ duc ko̱o̱r kɛ ji̱ tɛɛr. Canɛ duc ko̱o̱r. Ma ley ni mɛ mi te ni kɛ ni mɛ cä ben a wanɛ ɣän cäŋ a moc kɛl mi yi thuk. So ɣän a jɛn a la̱r yɛn ɔ. Raan gɔaa ni wä ŋäcni your enemy. Te mɛ ko̱r mɛ cɛ gɔaa. Cɛ ku gɔaa. A ɣöö ca ŋa̱c a ɣöö ram in dee ma thur rɛy lɔɔkä, ram in näk män, ram in näk gaat, ram in cuɔth ciëëni diaal ɛŋa. Kɛ dhol tɛt da̱ŋ rɛw. Kɛ dhol buɔɔr da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ dhol nɛni cual bär kɛl. Tämɛ clearly. Ɛn nyuɔth jɛ wä nɛy ti ram mi la guic jɛ biɛ cu ŋa̱c wä nɛy ti cikɛ Junubin. Bi tɛ̈t cu guiy. Col kɛn i̱ nyinkiɛn ëë kɔn ëë ci tuɔɔk kɛ kamädiɛn kɛ ɣöö kɛn a gulɛk tëë kɔn ëë yiëë kɛ gar Pangak. Ala wä ba bä cɔl i̱ nyinkiɛn. Bi kɛn ja̱ŋ dhuaar i̱ cɔal i̱ Bor. A jɛn duŋ 1991 ëë tëë kɛn i̱ wäl. Ɛn ba̱r mɛ ɣän i̱ cɛ dee lɛ la̱t mɔ lät i̱ ti cärkɛ ti̱t kɛ jɛ. Ɣän i̱ bi duun kuɔth thia̱ŋ i̱ ji̱n. Ɛ jɛn la go̱o̱r jɛ wä ji̱ raan. Mi jiɔ yɛ message mɛ go̱o̱r ɛ wä biɛ share kɛ wä nɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri pucɛ tämɛ tɛkɛ rɛw. Ɣän kɛ luk lo̱o̱ yɛ lo̱o̱ mi ji̱ rɛw. Rɛw ti ca Nuɔ̱ɔ̱ri ca yuɔr piny ɛ click. Tɛ ti duaar diaal ma ley. Pal ɣä kä language dä. Ti kɔn ca rɔ la̱th kä Jubɛ nɔmɔ kɛnɛ Bor mɔ kɛ Makal kɛ ŋu i̱ te ɣɔk mi cuali inɛ i̱ kɛ nationalist. Bi nhiam ɛnɛ kɔn i̱ tɛɛ mi di̱t mi ŋa̱ckɛ kɛn kä government. La lo̱k ni wee ci riet mi cuali ja̱ŋ i̱ ciekɛ a i̱ ji̱n tribalist. Ni mi ni kä wee tribalist bɛ cikɛ ŋi̱ni. Kɔn ti̱ri a ti̱ri ci kul jɔɔc ti tin ku kɛn kɛ lɛ cɔl i̱ their national army. A kɛn ti̱ri can i̱ ciötkiɛn cu bä nɛn. Da̱kɛ kä mäni ma thuri pi̱i̱ni tɛ ram mi la tekɛ tɛr kɛ pi̱i̱wni gaar wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Ram mi dek kä mäni ma thur pi̱i̱ni mi mäth na thi̱n mi dee lɔ mi cɛ na ku juɔc dɔɔr ɔkɛ cɛ ku gua̱a̱ cɛ na ku juɔc dɔɔr ɛn ni dee lɔ pua̱a̱ thi̱n. Dee lɔ pua̱a̱ kɛ pikɛ dee kɛ pikɛ dee kɛ lɔ ma but bɛ da̱a̱ni piny i̱ kɛ wee ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛ ram ma ku la tribalist ɔ kiɛ ram ma kuɛ duŋdɛ lɛ dee. Ɛ ram mi ciet kɛ nɔmɔ deri yɛn ŋut deri ŋut kɛ cɔl i̱ ko mi ko ɛn the meaning of national being a national army. Ɛn i̱ ci ram mi ciet kɛ nɔmɔ dee la̱t din. Cikɛ dee mäni nyin pi̱i̱ni in kulɛ mal kɛ na. Ɛ including ji̱n. Mi ɛ national army nɔmɔ mi cikɛ ja̱a̱ŋ ti ben ikɛn ɛ wä kɛ ja̱a̱ŋ in ɛ tɛɛr. Min dee ma thuri leŋu. Min dee ti tɔ̱ɔ̱c thi̱n mi ci nhial dɛm thi̱n ɛ leŋu. Ciɛ wä kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ tɛt. Ɛ ku wurɛ cuali Makal ɛ bɛrɛ kulɛ näk kɛ i̱ thiec jɛ i̱ ŋun da̱kɛ cieŋ. Lar mɔ palä kä tɔ. Bi ji̱ ram pay ben. Ɛ dɔ̱ŋ ker yɛ liŋ riet ɛmɛ. Ɛ wä Makal. Makal Kuɔl mëë ya kulɛ thiec nɛnɛ. I mean, i̱ wa mëë cɛ na kulɛ thiec nɛnɛ i̱ ŋu nak kɛ na. Kɛ jiöni yɛ ciɛ wä ji̱n jiök. Ɛ Puɔl Nam. Diri ca thiec inɔ kui̱ yɛ wä mëë ben na ni dan ɛ wä ba bi nɛn ɛ na. Kui̱ yɛ. Kulɛ thiec i̱ ŋu kä ji̱n ɛ ji̱n jiök. Mëë wa inɔnɔ ben tiw. Ni Jubɛ ci te thi̱n. Ɛ ji̱ nöŋ ɛ ji̱ wä bi ŋu bi lɛl ni. Ci ca inɔŋ ɛ wä bi na bi na. Ɛ ti thiec i̱ ŋu nak kɛ gaat kɛn män. I̱ wa wi̱i̱ tem ni ji̱ dee tiëël. Ala wee ram mi dee li̱w ni ɛn. A wee jaani, jakä Walgak, wala jakä Wa̱a̱t, wala jakä Yuay, ja Bor, jakä Jubɛ ciɛ mi go̱o̱rä. But ɣän ŋa̱c gua̱a̱th tɛth thi̱n. Ruac lar yɛ walɛ yɛn Nuääri. Kɔn yan a duc ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Lakin ku rɔl thiec kɛ gua̱n tɛɛr wi̱i̱ ŋa. Kɛ ɣöö mumɛn di̱i̱t ëë cual a ɣöö mëë däk jɛ. Ŋäc kɔn diaalɛ. A ɣöö ka̱n gua̱n tɛɛr ka̱n luäŋ ka identify ɣöö ŋa. Mäni ɛn tämɛ te ruac thokdan. Ku la wä min tɛɛr kɔn ɛn tämɛ. Jɛn ɔn ca ku nyuɔ̱ɔ̱k kɔn ɛ ja̱ŋ. A wä ja̱ŋ bekɛ kɛn tɔ̱n kɛn gaari. Dholi buɔɔr da̱ŋ diɔ̱k. Dholi tɛɛr da̱a̱r rɛw. Kɛ dhol bärkɛn. Pila gat kɛ to̱l ciɛ kɛnɛ Bol Makuëëc tɔ jäl kɛ agenda diɛn tɔ ma da̱k kɛ laŋ kɛnɛ kɛnɛ ciɛ jɛn ɛ bek kɛ gaar buɔɔr thɔŋ mi. Ɛ mi ba thiecni kɛ ji̱ laŋkiɛn. Raan gɔaa ni wä ŋi̱i̱c gua̱n tɛɛru. Ruac latdä walɛ mi ji̱ ram pay ben. Ŋi̱i̱cni gua̱n tɛɛru. Ɛ jɛn kual jiöni ma kalɛ. Ɛ tämɛ cakɛ kula cual kɛ rɔ̱diɛn jäl kɛ guɔ̱r lual nyin di̱t. Ni ɛ ɣöö mi la̱t kɛ da̱a̱tu ɛn ɣɔɔ dɔr ɛ ɣöö ca yuɔr piny i̱di ɛ ŋa̱c yuɔr ɣɔɔ dɔr thil mi ŋi̱i̱c kɛn ɛ thi̱n. Muɔckɛ ni na buɔr kɛ guɔ̱r lual nyin di̱t. Na ma kali. Li̱w mi dhol jäŋ min kula li̱w min dhol jäŋ buɔr mi yɛ cuɛr kula par wee. Wa ji̱ ram mi nan kun a la order, kun a la order kɛnɛ dhol tɛt ni mi. Kä kɛ thi̱n liŋni wee ma bo̱o̱th dhɔl ɛ i̱ ja̱r i̱ lɔɔkä ɛ i̱ wur i̱ cual i̱ ma kal kuɔl i̱ jɛn wee ni ɛ wee order i̱ ŋa̱c yor jɛ piny thil mi ŋäc ni ɛ thi̱n. Ciɛ buar. Ni a ɣöö ŋa ɔ yur order pinyä thil mi ŋäc kɛn i̱ thi̱n. Kuɔmɛ bo̱o̱th dhɔl tɛ nyuurɛ kä Jubɛ baaŋ thilɛ lät wur yɔ ma kal kuɔl tɛ ni ben tiw thar jiath. Cuɔ ɣöö ni ɣöö bia nap inä. Dee kulɛ thiec in tämɛ i̱ ŋu näk ina kep. Kä jɛn mi ci nɛ nööŋ kɛ kɛ. Gua̱ni wee ca ku la̱r jɛ ma kuɔl kal kuɔl wee ji̱n jiök. Gua̱ni wee ca la̱r jɛ Puɔl Nam. Ko cɛ lɛ lar ni yɛn lär jɛ jɛ mɔ. Ma kal kuɔl bɛ lɛ li̱w yɛri go̱ny bi li̱w. La bia lat di bia lar wee ca lat dɛ kɛ lu ruac mɛ cieŋ mi. Bɛ lɛ li̱w yɛri go̱ny bi li̱w. Kuɔn weri kɔn ti la wä raar wä go̱ny bi li̱w mɛ tɛɛrɛ ko̱r rup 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 cɛ riŋ kä ma kal yɛ bɛ rɛy lɔɔkä. A jɛn nɛɛnɛ cärkɛ ma kal kuɔl tämɛ. Ma kal kuɔl mɛ yɛ kɔn mi naŋ run ɛ kɛ li̱w. Ɛ gua̱a̱ni ɛ wee ca wä la̱r jɛ wur yɔal Puɔl Nam ɛ wee ɛ ji̱n jiök. Mëë wi̱i̱ rɛy lɔɔkä kui̱ ɛ wee wi̱i̱ nän ɛna. Kä jɛ nɛɛnɛ kä ti̱t ɛ. La wana ni ci kɛn kɛ ŋäc. A ɣɔɔ dɔr yuar kɛ ci kɛn kɛ ŋäc. Te ni nyuur wat a go̱r lual nyin di lɔr ba. Thilɛ mi te jɛ yɛn kuɛl a kɛn. Nɔmɔ ciɛ ni buar kɛ kɔn kɔn Nuääri. Kuɛl a wä thil ban lɛl. Ko ciɛ yɛn nɛy di kɔn ci wä duel kɔn ŋäc yɛn. Kɔn nɛy di ca wä philosophy. Tɛ mi cual free will. Ɛ big debate kä philosophy nɔmɔ. A wä kɔn human. Te Te kɔn kɛ free will ci Kuoth cɛ kɔn cak yiëë i̱ wumku neni waŋdu ruac i̱ thokdu. Ma bi la̱t ɛ duni ji̱n rɔadu. A jɛn muɔc kɔn buar ɛ gar kɔn. Gar te free will. Min kuay la juɔc cuɔr bul yuɔrɛ kɛ kek. Ma kal kuɔl ji̱lɛ cok ɛ da̱a̱r rɛw. Te ni ciötdɛ ɣöö dap bul thi̱n kärɔadɛ. But free will ëë ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ. Ma bɛ lɛli jɛ mɔ ciɛ mi naŋ bul thi̱n. Gua̱ni wee ca ku la̱r jɛ ji̱n jiök cäŋ bɛ lɛ ja̱l täm bɛ kulɛ ja̱l laŋɛ. Bɛ yu ja̱l la jiök 50,000 dee ya ka̱m jɛ tut kɛɛw mi wee rɛ tëë kual a wä luäŋ mi jɛ kɛ wee koc cɛ ben dee lo̱. Ma kal kuɔl cɛ ben dee lo̱k kä ŋa̱t däŋ. Cɛ ben dee lo̱k ni kä Bentiu. Cuɔ tut kɛɛk kulɛ jiök nuni ma kal wä ka̱m $50,000. $50,000 kɛn ji̱ wä päl wä cual kɛ ni jiök thi̱n. Ko jiök. Lakin cɛ bi pɛn kä nuɔ̱ɔ̱ri ni mɔ bɛ ji̱n ni puɔ̱nydɛ. Bɛ ji̱n ni puɔ̱nydɛ. Pä ji̱n ŋäcni your enemy. Ŋäcni your enemy. Ŋäcni ɛ ɣöö mɛ te kɔn ko̱rä pan mäni ɛ te tha̱a̱ŋ ga̱ni a i̱ ɣöö ti cä kulɛ nɛn. Warɛgak ɛmɛ warɛgak mi ci nɛ ji̱n ni kɛ kɔr runä. La luk kɛn ɣöö ba ciɛɛr kɛn i̱ wän. Ɛ te tha̱a̱ŋ in nɛn pan kualɛ ciɛɛr kɛn ciɛɛr mi something new. Warɛgak ɛnan in ɛ gɔ̱rkɛ a tɛny. Ɛ kuël ɛ gɔ̱r Jiɛŋ Council of Elders. Warɛgak ɛmɔ te nɛy kɛ jɛ kɔn a luŋni kä ruɔ̱n. Lär nɛy na wuri guɛy plani ja̱a̱ni. Gat a i̱ ɣöö lo̱k kɛ ɣöö ba ciɛɛr kɛn ni. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ duniɛn bä mi tekɛ kɛ cɔl kɛn rɔ̱diɛn kɛ ji̱ kumɛ. Pan kua̱c lɛ nɛn kualɛ ciɛɛr kɛn. I̱ ci plan ja̱a̱ni mëë tekɛ i̱ ɣöö ba dhɔn nuäärä ba destroy i̱ nuääri ba kɛ juɔc dɔɔr i̱ ba kɛ juɔc buny i̱ ba nɛmɛ lɛl i̱ te mëë cɛ kua̱th puɔ kä mëë la lär nɛy yɛ. Ku la wä ko̱r ɛmɛ cɛ ku gua̱a̱ kuanɛ tɛɛr kɔn diaal. Thilɛ wee ji̱ raan ŋa̱c wee thilɛ wee ti kɛ movement di go̱lä wanɛ ni thi̱n ko ɛ ja̱ŋ ɛn ɛ nyieeny kɛ kɔn kɛnɛ tɛɛr. Ti ca rot in go̱r wee i̱ bakɛ bɛ yuth ɛ ja̱ŋ. But the big thing ɛ wee ji̱n ŋäcni your enemy. Ŋäcni ɛ wee mi ji̱n gat lɔɔkä mi a nyuur ɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ŋäcni ɛ wee ɛ rɛy lɔɔkä mɛ cɛ da̱a̱k walɛ. Mɛ ca cua̱th kɛ cuäth ɛnanɛ kɛ dhol i̱ buɔɔr da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ dhol tɛ̈t da̱a̱r rɛw. Ɛ dhol bär kɛl. Ŋäcni mi wi̱i̱ wä ben kä Laŋken. Ɛ Nyirɔl kɔn ti kɛɛliw. Cu ja̱ŋ kɛk thi̱n ɛ gɛr kɛ to̱l ciɛ. Kɛnɛ Bol Makuëë. Raan gɔaa ni ɣöö bi mi ɛ cäŋ bi ko̱l ɛ tɛr. Gɔaa ni ɣöö ŋäc yɛ ɣöö mɔ tɛr i̱ ko̱r ɔ. Ɛŋa la your enemy. Jɛn bi ko̱r bi kul luäŋä. Ŋäcni ɛ rɛy lɔɔkä mɛ däk jɛ kɛ ro̱l cien da̱k ɛmɔ ɛ ben ɛ kä Akobo. Ŋäcni ɛ ɣöö kɛ dhol i̱ buɔɔr kɛnɛ dhol tɛ̈t da̱a̱r rɛw. Dhol i̱ buɔɔr da̱ŋ diɔ̱k kɛ dhol tɛ̈t da̱a̱r rɛw. Thilɛ kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛn Makal Kuɔl ɛmɛ ca kulɛ la̱th ni jɛ, ca kulɛ la̱th ni jɛ la ɣöö ciek ɛ ta̱a̱ la ruac kɛ lur ruac kɔŋ. Jɛn ca kulɛ ca Makal Kuɔl ya kulɛ ɣöö a däär ɛ ɣän ɔ ni ɛ ɣöö ɣɔɔ dɔr ɛ ŋa̱t lät jɛ mɔ ɛ ŋa̱t näk na ɣä thilɛ mi ŋäcni ɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɛ kual kuɛl ɛ wee wɛ thiec kar kä mi näk na ɣä ilo̱ŋ cuɔ jiɔni ɛ di̱t yɛ kui̱c. Ciɛ ɣöö ji̱n jiök. Ɛ Puɔl Nam. Mëë luny kɛ Puɔl Nam rɛy lɔ̱kä panɛ jɛ mëë dötdiɛn. Ɛ bɛ luny jɔw ɣöö bɛ Makal Kuɔl bi jiök ɣöö ji̱n jiök. Ku Makal Kuɔl i̱ jɛn i̱ dee na yiɛn. Ca kulɛ jiök ciɛ ɣöö ji̱n jiök. Mëë wi̱i̱ rɛy lɔ̱kä nɛ kui̱ yɛ ɣöö wi̱i̱ nänä na. Pɔk yɛn. Gua̱a̱n wä kɔn a kɔn ŋäc enemy. Ɛn ga̱r bikɛ tekɛ trouble very soon ŋa̱c jɛ. Mi la nɛ yɛ la juɔc yɛn wäri ɛ ci cia da̱k di̱t na nɛn ɛ a wuni lɔcdun a kɔc. Nɛmɛ bɛ thuɔ̱n walɛ. Rɛy lɔkä kɛ mäc la na wä thi̱n. A cäŋ a cua̱th bä kɛ cuäth nan cäŋ ciɛn di̱t dɔ̱ŋ tɛkɛ di̱t mi ci dee li̱w walɛ cɛ li̱w ca gaat nyin tiɛn ni kɔn dɔ̱ŋ cikɛ li̱w. Ram mi la te duel wal kiɛn duel wal di̱t in gɔaa tekɛ Laŋken ca dee ciɛn in da̱k dhɔaran. Lakin buɔr tɔ̱. Da̱k bi da̱k kɛ kɛ wi̱i̱ bi wi̱i̱ kɛ bi ŋuäni ɛn lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔkä. Bi ŋuäni ɛn. A ci tɔ̱ buɔr kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Ɛmɛ nɛn jɛ nɛmɛ lɛl kɛ nyal nyal wanɛmɛ kɛ gaat ki̱i̱rä kɛn ŋɔɔ bikɛ da̱a̱n walɛ. Ti̱ti̱ kɛ ti thar yɛn kɛ Kuoth. Mɛ nɛnɛ kɛ ŋɔɔk tekɛ dal dal la wanɛmɔ bikɛ da̱a̱n walɛ. Bikɛ wa̱diɛn cop. Ci yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɔn te raar ŋa̱c jɛ ciɛ nɛy ti kɔn la ruac kɛ ri̱wdun la, yes, tha̱a̱ŋ na ci lɔc na jɛth. A lɔcdun a kɔc. A lɔcdun a kɔc. Ŋa̱cnɛ jɛ bä wee ci yɛn dɛŋ lar nɛ dɛŋ gökdan ɛmɛ. A wee ram wä kɛ dhöc dee gɔy dee käda. A lɔcdan a kɔc. Ciɛ ni ɛn da̱k dhɔran. Dhɔran kenɛ da̱k. Ba dhɔran ci Kuoth cɛ kɔn jiö mɛ la la̱r i̱ yɛmɛ ciën tämɛ nɛ kɔn ti ŋuan cɛ ni wä lɔɔcdiɛn i̱ ɛ kumɛ, i̱ ɛ kumɛ, i̱ ɛ kumɛ, kumɛ ŋukä. Ja̱ŋni a mucni rɔɔdiɛn kɛ uniform duŋ adäŋ. Bi̱i̱ni dëëcni. Bia na ŋɔ̱ŋ i̱ ɛ kumɛ, i̱ ɛ kumɛ, kumɛ ŋukä. Tɛkɛ kumɛ mi dee bi go̱r Mathur. Ɛ Mathur ciɛ la no̱o̱ŋ kumɛ. Ala Mathur pi̱i̱ni mi ku la mäth kɛ na. Ram la no̱o̱ŋ jɛ ciɛ kumɛ, mëë go̱o̱r kɔn ɛ kumɛ ciɛ wä bi wä te Mathur. Ci na bi ma rɛy pi̱i̱ni. Ci na bi ma rɛy, I mean, rɛy tɔ̱rä. Bi na ma kɛ pi̱w ti gɔw. Ciɛ mëë go̱o̱r kɔn kumɛ kɛ jɛ. Kuɛ la kum mindiɛn ma dee bi dän, ma dee bi töl Mathuri. Ɛ kum mi ŋukä. Ciɛ ji̱n ɛn täm mi ku te nyuurɛ kä Jubɛ. Ku rɔɔdi cɔl i̱ ji̱n MP. I̱ ɣän wazir. Ciɛ gar lɔkä ti kɔn. Kua di nööc nɛn. Kua gar yual i̱ pur gɔw nɛn. Kua ŋa̱n nɛn. Ɛ nɛy ti kɔn. Kuɛ lar i̱ nɛnɛ i̱ ji̱n wazir. I̱ tɛkɛ kum mi ti thi̱n. Ɛ kum ma dee bi töl Mathuri ɛ kum mi teti. Kä kumɛ kuɛ la no̱o̱ŋ ni Mathuri wi̱i̱. Ciɛ ji̱n ɛn täm bi ku te nyuur ji̱n gat lɔɔkä nɔmɔ tekä Jubɛ. Rɛy lɔɔkä mi naan run dit ku ben thi̱n nɛnɛ i̱ ɣän gat lɔɔkä puc. I̱ ɣän mëëdan i̱ ɣöö i̱ ɣän i̱ ce̱t thi̱n i̱ ɣöö ɣän i̱ ciɛ ɣöö i̱ ɣän mëëdan i̱ lo̱o̱n ɣöö ciɛ ɣän ran a i̱ ɣöö ɛ puc. Ban te thi̱n rɛy lɔɔkä mi naan puc. La̱t kɛ ti ri ja̱a̱ŋ ni wandun. Kä bi na juɔ̱ɔ̱run. Ɛ i̱ ɣän i̱ mëëdan i̱ ɣöö lo̱o̱ni Riek Machar. Tɛ gat Riek Machar miakä Jubɛ, mia rɛy lɔɔkä. Mathuri tin kual wä töl no̱ŋ ni ji̱ UN ni walkä. No̱ŋ Riek Machar. Kɛ Mathuri Riek Machar. Cikɛ nyin gat lɔɔkä. Mi ji̱n MP puc, mi ji̱n wazir puc, mi ca kɛ bi la̱t tɔ̱tɔ̱ ma loc kɛ jɔw. Ɛn dit kɛ wä thiec ŋuk wiaa tɔ̱tɔ̱ la̱t. Ɛŋa bikɛ thiec kɛ yɛ. Kä mi ci raan thiec dee jiön i̱ yɛ jiö Makal Kuɔl. Ɛ ji̱ raan. Ciɛ ji̱n jiök. Ba jiön i̱ ji̱n ɔ ja̱a̱ŋ. Cɛ rɛ mɛ ya Makal Kuɔl bi jiö. Makal Kuɔl ruacɛ dan cäŋ i̱. Di ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ ɛ general puc. No. Ɛ ɣän i̱ yɛn Nuääri. Raan gɔ̱a̱n i̱ ɣöö ŋäc gua̱n tɛɛr ɔ. Ŋäcni ɣöö mi lät rɔɔdɛ rɛy lɔɔkä walɛ. Ŋäcni ji̱kɛ. Ɛ jɛn gat kɛ to̱l ciɛ kä Nyirɔl kɛnɛ Bol Makuëëc kɛ Dholi Buɔɔr da̱ŋ diɔ̱k, Gäräŋ Ateny kɛ gat mi kän nɔl dädiɛn kɛ gat mi cɔal i̱ Ŋueen Rɔk bä ciötdɛ bäkɛ go̱o̱r cäŋ dädiɛn bäkɛ bɛ la̱r yɛ ciötkiɛn. Ɛn ba̱r ɛmɛ mi kuɛ la jɛn cɔal ɛ Lual Wi̱calɛ kiɛ cɔal kiɛ tɛk kɛ ciöt dädiɛn kä bä luɔtdɛ bä go̱o̱r. Raan gɔaa ni ɣöö ŋäc gua̱n tɛɛr. Ŋäcni rɛy lɔɔkä mɛ däkɛ Bo̱o̱r. Guiy pɛl ji̱ Bär kɛ dhɛl ca cu ɣöö ni Bo̱o̱r. Ca ɣöö ni Bo̱o̱r kɛnɛ tɛɛt. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö kɛnɛ kɔn ji̱ Al Nil. Mëë kua̱l a la̱r yɛ kɔn ji̱ Al Nil dee gɔaa ni ɣöö den ɛ ja̱l kɛɛl. Te mi ca kɔn cu ɣöö tɛɛt kɛ Bär kɛ Bo̱o̱r. Kɛ ɣöö run ŋa̱ckɛ jɛ kɛnɛ i̱ bi pɛn wi̱i̱rikä. Plan Nuäärikiɛn ɛ ti ba bi jiök kɛ yɛn jiööri. Kiri pɛl ji̱ Bär kɛ dhɛl nɛn. Kä Jubɛ kä tɔ̱ lɔal ɔ cual rɔ̱diɛn. Lɔal, wuɔckɛ Bär kɛ dhɛl kɛ Bär kɛ dhɛl, wuɔckɛ Bär kɛ dhɛl kɛ Bär. Kä kɛnɛ ɛ kumɛ. Ɛ kuɛl a kum mindiɛn ɛn ga̱a̱dɛ. Ɛ? Ɛ kum mindiɛn. Salva Kiir woc every single night. Woc Bär kɛ dhɛl kɛ Bär kɛ dhɛl, Bär kɛ dhɛl kɛ Bär kɛ dhɛl. Ɛn Bo̱o̱r cɛ i̱ ɣöö kɔn, kɔn te mɛ Bo̱o̱r, kɛ ɣöö Bo̱o̱r. Mɛ lom la wa pɛl kɛ bɛl, Bo̱o̱r ciɛ gul pɛl. No, la̱nykɛ pɛl ji̱ Bär kɛ dhɛl. Kuɔt dee kɛn a ŋa̱c ɣöö nɛmɛ mi bikɛ lɔ jiëërun. How come dee dhol buɔɔr da̱ŋ diɔ̱k ɛ kɛn dee nööŋ kɛɛl kɛ dhol tɛ̈t da̱ŋ rɛw? Pla nuɔ̱ɔ̱rikiɛn. Ɛŋu thilɛ dhol bar kɛ dhal kɛl thi̱n ɔ. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ nɛmɛ baba la̱t ɛ bɛ jiääk run luɔcdɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri bi na wi̱i̱ wi̱i̱ jiääk. Ci bar kɛ dhal ɛ cap lɛl. Cɛ kɔn wä Bor. I̱ kä bi Bor wee i̱ pɛl i̱ kɔn i̱ leny nɛ ji̱ bar kɛ dhal kɛ pɛl jɛn in kulani pɛlun. Pɛlun jɛn ani. Malɛ ci unit a diɛw jɛ cɛ thor. Ɛnɔ. Okay. So, almuhim,